rong thilu along a hearing tang rak pen gari ka chingkoi Poloni konsidensi arat atum towar kedam kewang kedam kisung kacetong nang Arveke thepik ajok dipuahi thilang kanglum thu non bir tang ton pen arjupon sinang manja pen dimapur na thu kedam bomai hum semena gari rong thilu along kachingkoi gari number NL01 N1761 nonamat manja police station atum pen chipari deng ponlo kopai kilang no pen bang thomang bong pen bahini areng ahu kiswa hearing tang rak anlo lapen inuta banga dimalong amat achi thea vedet pusi chini pon bang thoma phanta rong arat lapen manja osiatum chipaduk pen gari along pen olai si difu hospital along ansi ponlo nonamat ki phowek bang thoma tum phan arong lapen amen pangthek ponthek thela laso gari kaching koilong popke 4 lane atwar kasilam bomalong dolong along longli ki thok thedet ajok a hearing tang rak pen phonang koklo news desk report public tv Karbi Anglong Kachihi lisai manja jorep teron arong community fishery along le alam kia puthak rong arat pen lam the ka chipaklar manja dungkido jorep teron arong community fishery along le doboka pen lahori jana dak tuwara jam kapathe jia phan saikideng national highway authority of india pen kachipa hem phupon rong pli atwar kasilam along bangso community fishery along le parlo ponlo Manja police station ke parlo Amlukhi block number 2 dak number 37 bangso along le ahempu bahini nang klang rok ason si theklong athe bangso community fishery dunghet along si huding terang rabar abiri kido ajok bangso fishery ahempu ke nepusi huding terang asopo jirsong terang sitami chipulo sonthosi jordep teron arong asor pusitami alang litu methang along le chithek lora posi bangso long le ahem phupuke nitum pusi chipulo sonsi jordep teron arong arat la pen jirsong terang angbong penang lamthe chipang jar seroilo bangso puthak pini wu signify sirkep arni jordep teron arong asor chingrum si phuding terang jirsong terang la pen nitum rong asor angbong karbi angbong kaching hon chepathe seroisi pupu angbong chingki chipang samlo lasi pini pen ke bangso long le thang nata alam kia velo pusi pherang kia mai pen jorle pahawar SGB longsing teron ningje pon bangso hu GB lamjong kro mohen kro lapen davis timung atum chitong dunsi chedon sarpensi bangso lam ripon cheklo Tante ni lihat tidak adalah seorang jorle barong mate jorle bahabar serta yang berai lo la solong dia puthak la pet community pesaria puthak ke damtang March 26 jorle barat lapen kuding terang ake hai lapen jirsong terang ake hai langlit tu masapu lam kacipang yar dolo lasi alang litum puding terang ake hai lapen jirsong terang ake hai alang litum ning cirui kidopen la nilirat a community pesari la komiti lapen pu terang hemasor dui koraki yang bong kaci mili pon tu theke mili gambrahin penta churo parlo kasi alangli kuding terang lapen jirsong terang ta anso se achi the pading nang ke the kiding pamanik nang kasi la bang hini yang bom mate komiti lapen pu
jirsong terang puding terang kaci mili angbong mili ta ning arong lo lasi ning klar sapen alang li top khanta suri atar to pajir si ilam thing ton tok lo Suning kedam tang 22 26 ani Mars alang tum pen tum media long lam pupu alam kipi panggara son si dolo he sitamenon ke nanat pen cingki cetan pen alang itum sitame poding terang pen josong terang ta ning ciroi do pen rong so kan kidu kela kang hon ka jun so kedo ajoy ni pen nili tumang bong lam cingki cetan lo cedon la sini tum lam klar kici chu lo la kado we perang ke kai dam han kiro pipar prik lo la sepini labang so perang ke dam han ki chop khanang ko ke la puson han lo ke dam tang aning kan in koi trok marsha chiklo pachuning karbeng long portal news long same nang tum thek ponong lo je amlukhi block number 2 dak number 37 pp number 3 labang so long le puthak inang an nil tumang bong lam de kok lo labang so lam pini bangke lam klar kecipi phansi nang litum han nang chupai glo si nona bangke labang so lam long le ptha alang li jirsong terang lapen kai puding terang alang litum stame non nil tum jole barong arada phan kang hon kajin so pen alang tum ning chiroi lo serang tum han chorop pik lo si kedam tang angbong nil tum pinang an alam ki yop thak labang solong ke non bangke nil tum chipang sam lo si non iprang ke bang jilang ke pipu lain same ningcho epin po si non pu alang litum same mina aning aklong alam pen jadi lam tar chipi do si alang tuman same apor pila Pini busik ni phai silkep arni baji sira chitte malom pen arwe ke thipik ajok diphoi hithi jambilia thon towar krong thom along towar inglum ponet pinpur pon me kedam tang apora hut sitame lapuson arwe the pon lote kai ke ta diphoi hithi ke lang inglum pon si thek pon long lasi penang anara tum kache than pon ke kupia posilang kanglum pon verma mate municipal board pen lahai alang ke pali adren ajam lang pon pedet ma puta chethan sai lapen halapu penang anara tum pen hithi ke bang kedam sitame akisum dokoklo puta chethan ponsai lapen thu otoka chowek atum sitame towar lang kanglum pen ajok kisung chetong ponang koklo puta chethan pon rinti Kambura kiling methang konsidensi arat atum phanthang nat kera pale dam thek theda rajok tortilang sokido siming tiarong arat atum lam thenang ke pajirdun Puloni konsidensi ke parlo singhason pen chekoinot siming tiarong tortilang sokido prong arat atum non puan da kisung jokon elang lason si kedam tang taring nar kep arni tortilang so arong along an pherang kya bitung atum khumri damsi halada ke do arat atum lam thenang ke jaidun ke lapu henlo nilitum ke thoi pen ta chehlo beng amat ajat alam ta chini dunde lapen ke soki un e along penta sungwik an lapen bang kopi sinang ke thanma la solam ta arjudunang kok lapen non nilitum ke so apora hot asonle nangle rok kusita nilitum ke pe pacham sin po anke la son pensi kachar chong pon hospital along an sitame ke so aphan cheponang kok titi lan chot takalilang towar ajok ta kisung apong ajo jirlo ke sopar pik ahut ke dowai ke nam damji aphanta sung pik an lason sinon puar nyan ta chechak nanglang lapen election aporlo te arleng ke the atum ke wangwe bon sitame arleng ke the along ke claim ke dam atum sitame latum si towar nang palepo hemso nang palepo gare nang palepo pusi nang chak te kang bom sitame election jodet lote inutta wangwe lapen ke wang thuji ke mo election ke do thuji apor ke wang thuji lapen ke Dr. Himonto Biswa Sharma ta apong lo lapen CM Dr. Triram Ronghang asang ho lapen local MEC Kambura kiling sitame apong lo towar pipo kavia son an pale dampo pusita chechak bon sitame piniarni anta nang pale thekhe lapen ke non
ke nili tumta election ki aporsi inghong dinglo pusi mathalo lason si haladak ke do prong aradatum nang pachini don Rostom Hanse News Report Public TV Karbi Anglong Mana lah cuma long ke lah daftar wasa meeting tahun है ini lah timon tu isu sama so kan dia teng te long le ki iksi nang biji lah arwi yang ho lo te pe je ave se pon pon lo kacacong sing dong mana nili tum ki kudun ke lah tawar bang amisian nang ko lapen wang lo te wala nanti lah camping lah wang cái thiết mà wang với là $1 thôi mà nang cái toy itu là nó abi AVD là si ring tipi loren TPD loren TP dapat kita naik 1 kilometer doi lang ni 8 kilometer lah kayak kopi lo gari ke un ma un no kilu sih lakukan duri lo gari motor un ma un lah satu bar arweyang te un lo